Asiphinde sibingelele bazalwane ekuseni egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu bafethu ukuthi namhlanje sivukile, inkosi isiphile usuku bafethu, liphinde yasinikeza lithi izwi kaNkulunkulu. Ngabonga uNkulunkulu wethu ophinde wasizala kabusha kuKristu Jesu. Siyabonga kakhulu bafethu ekuseni. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke usigcinile. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bafethu, kulesithathu umhla ka-21 May 2025, ake sizwe bafethu ukuthi inkosi ithi asikhuleke kanjani kulolu suku lanamhlanje. Ake sibheke bafethu incwadi kumaHebheru chapter 11 uverse number 1. MaHebheru chapter 11, Hebrews chapter 11 verse number 1, lithi izwi likaNkulunkulu: kepha ukukholwa kunguqinisekisa ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Angiphinde bafowethu, kepha ukukholwa kungukuqinisekisa ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ake sifunde bafowethu laphana iversion le abayibiza nge-amplified. Ngicathi ngizofunda ama-version amaningana, angizukukhuluma kakhulu, iwona azoyichaza le ndaba. Lithi laphana kwi-amplified: "Now faith is the assurance, in brackets the title deed, the confirmation of the things hoped for, things divinely guaranteed." Ayi bafowethu, "It's the evidence of things not seen, the conviction of their reality." Awusuka madoda. "Faith comprehends as fact what cannot be experienced by the physical senses." Ngiyadlula bafowethu, ngidlulela laphana kwi-TPT. I-TPT bafowethu nayo iyayichaza le ndaba, ithi: "Now faith brings our hopes into reality and becomes the foundation needed to acquire the things we long for." Ayi kodwa bafethu, "It is all the evidence required to prove what is still unseen." Ngiyadlula bafethu, ayingiye laphana kwi-message, ayingiye kwi-message. "The fundamental fact of existence is that this trust in God, aha, this faith is the firm foundation under everything that makes life worth living." Awasambeni bafowethu. "It's our handle." Ay, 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 ay. "It's our handle," ila sibambelela khona, "on what we cannot see." Ifaith ila sibambelela khona entweni esingaziboni, sibe sesibamba ifaith, sithi noma singaziboni bafowethu, kodwa bese sibamba ifaith. Awu, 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 awu. "The fact of faith is what distinguished our ancestors, set them above the crowd." Iyona lento eyenza ukuthi bahluke. Ufaith bafowethu wenza ukuthi umuntu ahluke, bethi abantu bekhala, kodwa umuntu bese yena ehluka because he understands ukuthi noma ngingakuboni, kodwa ifaith yenza ukuthi ngiphile ngathi ngiyakubona. Lithi izwi kaNkulunkulu: "Faith is the substance, faith is the foundation, faith is the evidence, faith is the title deed of the things hoped for," wezinto ethenjwayo. Ayi bafowethu, ayi bafowethu, ngeke angiyivale, angiyivale nje lapho, sengivala. Lithi la ku-NIV: "Now faith," ngithanda lo "now." In other words, when we talk about faith bafowethu, we are talking about the things of the now. It's not tomorrow, it's not yesterday, but now. Now faith is the confidence. Faith is the confidence. Uhamba ngeqholo lokwazi ukuthi we have it even though we don't see it. Sinako noma singakuboni. Masibona sikwazi ukuphila, siqhubeka nempilo, ukuthi sinako noma singakuboni. Yiloko nje bengifuna ukukusho namhlanje ekuseni. Hamba wazi ukuthi when you've got faith, you've got everything, because the word of God in the very same chapter, verse number 6, it says, "Without faith it is impossible." Akwenzeki ukumjabulisa uNkulunkulu. Siyabonga bafethu, uNkulunkulu anibusise. May God bless you. May God be with you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Besafuna nje ukuqaqa lento ye-faith ukuthi iyini according to God. God bless you.